Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir onorár uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 21 tarík, 2 mac, 2025. Arkanor bútore Mondu, Busidong mazé, Rasidong mazé Mog bagi beca beci fozzatoré lamba rakíbolla bóliyoré beca beci kucíc gorér. Ar íngila UNHCR or torfóttu Rohingya refugee mazé íngila ziín niki notun manúic ókkol Bormáttu wafe 2024 sal lóti ziín manúic ókkol aiccé dé asé, iínoré íngila kathoré originally mani ziín niki 2017 salot aiccé dé kath iínoré wafes aró bar cenc goríbolla bóliyoré UNHCR or torfóttu íngila zana giyé. Ar yar babute kessú oinno bidecór hóbor lóiyoré yó onorár muúntu zeddúr fari eddúr hoiyúm bóli aca gorír. Mondu Busidong mazé Mog bagi íngila beca beci Rohingyare hórkot gorónor zoriya, beca beci maradára gór-duar zalai donor zoriya Rohingyar hálotoré aró bar íngila uldi giyé goi, beca beci Rohingyar koum asé dé iínor uore beca beci zulum ottasar uore asé. Koumor bútore ziín niki fítna ókkol gorédde, Mog bagi ókkole ziín niki fítna tulibólla ze moukagín loiyé. Ar Mog bagi Arkanor bútore ze genocide gorédde asé, ar ehón duniyar koumor íngila oinno oinno bidinittu duaró íngila Arkanor bútore Mog bagi Rohingyare dóri dóri zoñlor bútore íngila bani aijjé dé, uaicca tiricca zoñlor mazé bani aijjé dé íngila kessú video ókkol social media mazé nuredde yó asé. Kiyólla hoilé Rohingya iínoré zasé ítara Arkanor bútottu sáf gorí fúrai félai baade Arkanor bútore Mog bagi íngila Mogor dec banaibólla beca beci kucíc gorédde yián tarár óilde fikir. Ar íngila bidecór ziín niki Mog ókkol asé dé yó asé, iínoré yó ze taráttu sára nái, ítararé Rohingyar zaga cómbottí mazé íngila wafes bidecóttu aní Arkanor bútore gór-duar dibolla bóliyoré zaga cómbottí íngila Rohingyar ki hañrí loi baade Mogoré dibolla bóli tarár torfóttun beca beci kucíc gorér. Íngila din bodin manúic ókkoloré óirani bana félaiyé dé Mogor media ókkole íngila beca beci Mog ókkole zulum gorédde iíne Mogor mediattú tulí anédde iín tuiyó dahá zar. Busidong hárir mazé ze hálot din guzara Rohingya koum asé dé iínor uore íngila beca beci maradára gorér, thiañ foicá yó ehón Mog bagilla bóli lasta boiçát neilibólla honó lasta nái. Ar íngila ziín niki ek góror manúic arek górot zaiyó nofarér. Ar íngila ehón 5ta bazilé motor manúic ókkolottu góror mazé góli zaga foré. Ar untú binna 8ta baze íngila góttun íngila lasta boiçát nela foredde óile yó beca beci úñciyar goríyoré dhor hálotor mazé nela foredde yián farattún kessú maincé beca beci ferecani zahér goijjé dé yó asé. Busidong ziyán niki íngila budor ziçí asé dé asé, íntun uggwá Háfes Rahámotulla ibáre Mog bagiye dóri loi zai 50 lákor uore foijjonto, 3 din foijjonto bondó gorí baade thiañ ókkol uddár dé íntun taró femilittún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé dé yián zana giyé. Beca beci Rohingya koumoré íngila zidún niki Musolman dec ókkol asé dé, íngila beggúnottú Rohingya Arkanor bútore asé dé, iínor uore genocide ódde iínoré fura fuddiyan dóriyoré íngila Mogoré beca beci ICC do Argentina kuthor mazé Mog bagiré fura fur sáza diya foribó. Ar íngila zibá niki NLD, zibá niki Aung San Suu Kyi party ókkol accíl dé asé, ítara ziín niki íngila Rohingya 2017 salot íngila Rohingyare kóp gorí baade, maradára gorí baade, beca beci ziyól ottasar haçi félaiyé, gór fura de félaiyé, manúicoré besára bana félaiyé. 12 lákor uore foijjonto manúicoré besára gorí baade, íba goijjé dé Aung San Suu Kyir bole. Aung San Suu Kyi odhal donor zoriya Min Aung Hlaing hoóde íbaye íngila beca beci Rohingyare maradára gorí faijjé. Aijja é thaimor mazé zibá niki thúnkinna asé, ítarar torfóttun hoóde Rezauddin, ítarar torfóttun zibá planning uggwá zibá loiyé. Ítara hoódde ki ítara íba NLD zibá Aung San Suu Kyi asé, ítara éçe genocide or bútore cámil no accíl dé yó. Ehón tará ekarar gorédde íngila duniyaire dahádde yó dahá zar. Kintu Argentina kuthottu ICC torfóttu furafur Aung San Suu Kyi lla yó Min Aung Hlaing olla bóliyoré, ítara 2500 manúicolla bóliyoré ICC kuthor mazé bisar diyé dé yó asé. Kintu éçe bútore tará hodún zettór ekthibis óibo goi, Arjentina kuçóttu de ICJ modé, kuçór modé íngilla Gembiyar torfóttu zibá niki íngilla bisar ókkol Ruáingar babote diyé de asé, itaráre furafur íngilla borabor ekcen loi zaibou. Kintu ítara honó duniyar social midiyar modé gúri faribóu de, hoói faribóu de. Kintu rulor modé kanun ziyán asé, yían ICJ torfóttun furafur ítara diyan dóriyóre tarálla zeddúr ekcen luwa foré eddúr ódode Arjentina kuçóttu de Gembiyar torfóttu, ICJ torfóttun furafur iínor Ruáingare kúb goijjé de iínor bodola ekdin no ekdin ítara dóri zaibou buli hoóiyoré ICJ r uggúa zimmadar zibá asé ibár torfóttun hoiyé de íngilla yó dahá zar. Ar íngilla Mondu uttore, ar íngilla doine ziín niki fara ókkol asé de Mondur hárir modé. Éçe bútore becá-becí ARSA dó Mokbagir dormiyanor modé larái goijjé de éçe bútore. Ar kessú ARA r zibá niki Nobi Hóson guruf asé, itarar torfóttu yó Mokbagi loiyóre tháik goijjé de éçe bútore Mokbagi íngilla 70 zonor uore foijjonto mara giyé hoódde íngilla ekkán añárar apdhet mutafek zana giyé, kintu onorá yó zeddúr fare eddúr risarc goríyoré íngilla komor muúntu pecor modé tuli aníba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kintu éçe bútore ARSA r mujahid duwá cóhid óiye, ARA r fuaindóttu tin zon gáli óiye buli hoiyóre, íngilla dui zon mara giyé, ek zon gáli óiye de íngilla ARA r uggúa zimmadar íbaye añárar RRI TV niusor modé Arkanottú táiyoré hóbor zanaiyé de yó dahá giyé. Becá-becí Ruáinga koumor uore OIC dua ar íngilla OIC miliyóre íngilla Ruáingare cánti aníbolla buliyóre, Ruáingar dhimokesire, Ruáingar hók faibolla buliyóre, Bangladec loiyóre miliyóre, wafes Ruáingar nizor hók loiyóre, nizor rait loiyóre dibolla buliyóre, OIC ttu de 45 raitor Bangladecor Dhaktor Yunus zibá asé, ibár torfóttun furafur nizor hók loi, nizor rait loi, Bormár modé Ruáinga wafes zai fara fon foijjonto añára kucíc gorát tákim buli hoiyóre, Bangladecor hókumotor torfóttun zibá OIC membor asé ibáre zuab diyé de íngilla dahá giyé. Aró becá-becí ehón kiyólla hoilé Mondur hárir modé ARSA dormiyanor modé ARSA ye ARSA ttu honó dec lagedde no. RSO ttu yó dec lagedde no, ARA ttu yó dec lagedde no. Kintu mujahid hoóde íbaye ekkán azadi goitté íngilla ar zonor modot sára nofaré. Íngilla ítarattú honó decór modot nofónor zoriya ítara zeddúr niki íngilla ítarar gar bole zeddúr kuththai fare de asé, kondhul gorí fare de asé, ítara furafur eddúr foijjonto íngilla Mog loiyóre ódode ítara mukabela gorát asé. Tará yó morer, uitará yó morer. Kintu ehón ziín niki Ruáingar bútottu hátiyar dóijje de fathi ókkol asé, ítarare furafur Mog bagi ókkole dhora. Kintu ítara notáito buli Ruáingar nam nicánatte yáto ek zon basi óile asé. Kintu ítara zodi notáito ekzon uddá Ruáingare Arkanor bútore bát feñça háibolla uggúa manúic nolakíto de yían kessú maincé síyasit goré de íntun uggúa báiye añárar hañsé becá-becí ferecani sáte duniyare hoódde íngilla yó dahá giyé. Becá-becí kiyólla buli hoilé, ehón bazare duane ekkán duanor fisé maicé zodi 5 lak thiañ dóre thes Mog bagire diya foredde ói tákile, ar ítara bisi kiniyóre 2 lak uddá nofade íngilla uggúa thaim asé maicé. Étolla buli hoóidde báiyain, Mog bagiye zulúm gorér, becá-becí zulúm ottisar gorér. Ar íngilla ziín niki UN Security Councilor uggúa hotá hoibar ezazot asé de íbar torfóttun Ruáinga rifuzi koumor ziín niki student, mastor ókkol, youth ókkol asé de asé, iínore íngilla Bangladecor hókumot lore milai dibolla buliyóre ítarare zeddúr saport diya fore eddúr. Aziya íngilla kessú Bangladecor hókumotor fottú dua ar íngilla UN Security Councilor zibá zimmadar asé íbar torfóttun mocara gorá giyé Ruáingare hon torika loiyóre Arkanor bútore íngilla wafes ítarare nizor Arkan loibolla buli, nizor dec loibolla buli hon torika loiyóre añárattú ítarare hoddúr saport diya foribó, hoddúr saport diya noforibó, yían ítara uggúa mocara goijjé de éçe bútore uggúa báiye íngilla íbar Twitter page or modé leikké de íntun zanai giyé. Ar íngilla ítara ehón becá-becí Australiar zibá niki Prime Minister hotá hoibar ezazot asé de íba loiyóre, zibá niki Japanor embassy zibá asé, íbar dormiyanor modé Ruáingar mosalare ar Ruáingar íngilla bácon sóroite, ziín niki Bangladecor rifuzir modé ziín niki Ruáinga ókkol asé, iínor íngilla hána fina loiyóre, dabai ocúk ítarare, ítarattú zeddúr lager eddún ítarar torfóttun modot goríbolla buliyóre Bangladecor hókumot loiyóre, zibá Prime Minister Dhaktor Yunus asé íba loiyóre, íngilla online or modé ítarare íngilla 5 million foijjonto íngilla modot gorí zaibou buli hoiyóre, tarár torfóttu wadanama ekkán óiye de íntun hóbor mutalek zanai giyé. Beca beci ehón añáráttu zibá niki Indonesiar modé ziín niki manúic ókkol dóra hár, ar ziyólor modé, Thailandor modé, ziyólor modé beca beci kessú báiyain de. Íngila ehón beca beci mara dóra goré ziyól hánar modé Ruáingga ókkolóre hána fina dite muckil ói giyé goi. Yíanolla bóli óre Thailandor hókumotor torfóttun beca beci Ruáingga ziyólor modé asé de ítararé beca beci íngila sabsidy dedde íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé de yó dahá giyé. Ar Indonesiar modé ze manúiccín asé, ítara hána fina loiyóre, ítara solafila loiyóre, beca beci íngila dukkót asé bóli hoiyóre, uggúa Indonesiar uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé de yó dahá giyé. Beca beci kiyólla bóli hoilé, ehón dinottú dine Ruáingga koum hódinoré, íngila Malaysiar modé yó ziyólot foijjé de manúic ókkolóre Malaysiar hókumotor torfóttun beca beci ítararé eri yó noder, ar ítararé zeddúr íngila saport diya forer, eddúr noder, ar ítararé íngila kessú fulicor, hóram maincór fulic hodún asé de ítarar torfóttun Malaysiar hókumotoré íngila beca beci hókumot ziín asé ítararé íngila ziyól hánat góli óre mara dóra goré de íntun kessú báiyain de añárar RRI TV Newsor modé beca beci ferecani zahér goijjé de yó dahá giyé. Íngila kessú Bormar hókumot military torfóttun íngila aikka fot ziyán niki Fattór Killa Mamra asé, eçé bútore íngila kessú military ókkol 4000 fous foijjonto aikka foré kúle military fous ókkol faraiyé de yó hóbor faa giyé. Kintu ítara faraiyé de Mog bagi loiyóre larái goríbolla bóli óre, ziyán niki aikka fakkán gom asé yíanor modé Mog bagi loi military loi aró ebbar larái zodi goródde ói tákile, kintu Ruáingga asé de eçé kessú Ruáingga ókkol asé, ítara honó zaibolla bóli óre, honó decór modé zaiyóre sára loi faribó hoódde yían, beca beci Ruáinggaye honó rasta nodeké de yían, duniyar koumor hañsé beca beci ítararé íngila larái nogoríbolla bóli óre, íngila duniyar ICC foijjonto, UN Security Councilor modé foóñsai fán foijjonto, íngila beca beci ítara maa bóinain de aros goré de íntun dahá giyé. Ar íngila military torfóttun Bormat ziín niki íngila hókumot goijjé de military ókkol accíl de asé, ítara kessú dáiyo goi, kessú nizor gór barit dóijje goi, ar kessú íngila Mog bagir modé surrender óiyoré íngila tarár torfóttun íngila beca beci ziín niki Mog ókkol íngila Bormar hókumot loiyóre ziín niki yar age accíl, ítararé furafur saport der, ar ítara beca beci Ruáinggare mara dóra yó gorér, ar ítara beca beci ehón hána fina loiyóre Ruáingga hódin, ar ítara bazar sazar gorí nofarer, soil far nofar, de íngila beca beci hána finar bazar sazar, ítarattú hána fina háite beca beci muckil ónor zoriya. Ehón tará tofilik fadde yían duniyaré aros goré de íntun dahá giyé. Ar íngila beca beci zibá niki íngila Japanor Prime Minister asé, ibár torfóttun íngila muúmikká Bangladecór ziín niki refugee campor bútore beca beci gór duar báñgi giyói de, ar ítararé zeddúr niki saport diya foré, zeddúr niki medicine ókkol íngila foóñsa foré, íngila Bangladecór dua, íngila Bangladec loi miliyóre íngila beca beci Ruáinggare íngila modot goríbolla bóli óre, ar íngila ítararé, ítarar repatriation ófon foijjonto Bangladecóre modot goríbo hoi de yían beca beci íngila zibá niki Daktor Yunus zibá asé, ibá Twitter account-or modé leikké de íntun dahá giyé. Aijja íngila kessú Mog ókkole Bangladecór modé wafes dhalarata kessú tablet ókkol aní aní íngila Bangladecóre kúle Mog bagiye códori kúille de íntun dahá giyé. Ar íngila aijja Mondur ekkán farar, ziyán niki uggúa Maát Amin, ar uggúa Nur Bocór, ar uggúa Háirul Amin, ar uggúa Zafor Ahmod, íngila aró fañs só zon manúic, íngila Bormattún ziín niki Bangladecór ziyán niki Ali Hodom asé, íntun íngila tablet or dua, ar íngila beca beci telor gelem ókkol Bangladecór modé ziín niki Bandorbon asé, éçe foóñsaibolla bóli óre, ítararé íngila Bangladecót faraiyé de éçe, íngila Bangladecór BGB ttún dóra háiye. Salam.